Fa go so tamba to se ba ripita go bethu ka zona se ana le bona se watla se tabona magantha utlwanga ga buketsa dirasha ga ile so ka mogao ha sa go re kana ka mama phiro eno re shela pizza tsa tsa tori sia di mo le matlaisela ga mo kwa boro khwageng di khoba ke se gwa se topodi ga o tsindi sho go sona mase a phira ka bothera di phuana ga tere mothobo mo jwa bebe hari o tla ba thoma ha hanelle di bua se a khukolo ya ntwa fa ke sa mo ya se tsukuta di fata se gaora makara go matlhole ho di mo le twentse thabore menyaka e sale di fera ka rama obane ha se ke tana ga go topise go tpisele tso mono ngwa hale hana ke le tlaba ke fugane tsentse ke tlaba ka le meking ke keto che obane ke bone milio wa bogiana go rana ka di thunya o tlhanyana ka magumo ga di ga nna ke tlaba ka le mela ka gaitse ya go boso fela ke tukela le tshwanelo go tseba ke gagathane ya magumo ke tlopisa tsa ntwa ke kobile tshwagero ke thabetse madi ka mpotokolo ha seo ke se kupile ngwana mmupi ke gatametsa santi ya mogopo o tlangolla o nyolosa kgotlhore fisi o bitiwe ke ntate mafuta ke fitlha o yena ke bona kgotswa eo ke botsa ke sekile meokgo le yena nkagabe o gutlang wa tla ka le gage o duma le hata a nsesetsa ka lekobola motho a ntseng a phela ga di ka ke furalele ke ya kogokogo ga mofoka re tlakeng sa rutu wena ke rina ke le temperaka le kgomotšhatšha ko phamisetsa riatla ke gutla ke yotlanya ke a leboa ke re tlotle ka re nna ke so e bone gobane mafothela ke rang kopantse le motho a nnete sheba ka o bua ka nkena le ka nkena ke ko jwetse mokwena metsi ke le tempera gago gobane o phela metsing jwere ka qibi bakwena nna ke ba tseba ka bogang qibi ka tloane a theko o duma letamo foreno o ja pero ya kadingwang ka be ke gonkadime ya gago ka o madime a beya kadingwane mo fokeng long distance maikutlo a motho a tsejwe empa ke bimona bana ke ge ke reka fatlhao sa gago sefatlhao sa motho nna ke sege ke tswa selomong ga mojakisane ke bua mona bana ko tseba bothata le go moja molafo wa fo e butswa makgothometsa